mengatasi dahak yang sering, kalau batuk kan ada dahaknya, juga bisa mengeringkan luka, lalu mengecilkan pori-pori. Ini bagus nih berarti ya, membuat awet muda dan selalu bergairah dengan inovasi herbal berkhasiat alami, berkualitas higienis, halal dan teruji. Halo, jumpa lagi dengan Oma Ning. Seperti biasa, Oma selalu ingin berbagi sehat cara alami untuk ancu, anak cucu, dan kita semua tentunya. Oma Ning masih di Jogja, dan Oma tiap pagi kan jalan-jalan nih ke alun-alun gitu. Lalu Oma nemu nih, ini tanaman yang unik sekali, ini kesukaan para kucing. Ya, ini namanya tanaman anting-anting. Kenapa namanya anting-anting ya? Mungkin karena bentuknya nih cantik nih bunganya ya, seperti anting, anting yang gobyok-gobyok gitu ya. Oke, nah tanaman anting-anting ini nama latinnya Acalypha australis ya, dan termasuk dalam keluarga Eupabiaceae. Oma waktu nemu ini kan di jalan, ini tumbuhnya gampang sekali ya. Di jalanan itu yang lembab-lembab gitu tumbuh sendiri ini, jadi nggak usah ditanam. Makanya Oma cabut nih. Ada tanamannya, ada 2 nih. Kemudian Oma bawa pulang. Oma pengen kasih tahu sama Ancu bahwa tanaman liar atau tanaman semak-semak itu ternyata mempunyai khasiat obat. Ya, khasiat obat yang bagus sekali. Kalau ini tanaman anting-anting ini mempunyai banyak khasiat ya. Jadi bisa berkhasiat bunganya, kemudian batangnya, juga ada buah dan juga bijinya nih, bijinya dari semua, pokoknya semua bagian dari tanaman anting-anting ini berkhasiat obat. Kita kalau mau mencari tahu khasiatnya nih, 1, bisa jadi pengobatan batuk. Nah, di masa pandemi corona ini ternyata tanah air kita menyediakan banyak ya. Batuk tinggal cari nih, di depan rumah Oma juga ada ternyata banyak tuh, banyak ininya tanaman anting-anting. Ini bisa dimanfaatkan untuk mengatasi dahak yang sering, kalau batuk kan ada dahaknya. Selain untuk pengobatan batuk, dia juga bisa untuk mengatasi disentri. Karena apa? Karena kandungan di dalam tanaman anting-anting ini memang cukup banyak ya. Bisa mengobati macam-macam. Oh iya, dia punya efek hemostatik. Hemostatik itu menghentikan pendarahan. Berarti bisa menyembuhkan luka, terutama yang menimbulkan pendarahan ya. Tidak hanya menghentikan pendarahan, melainkan juga bisa mengeringkan luka. Mengeringkan luka dengan cepat. Menggunakan tanaman anting-anting untuk penyembuhan kulit tentu saja jadi obat luar. Kalau mau bikin minyak anting-anting gimana? Bisa. Kan Oma pernah ajarkan ya di videonya Oma bagaimana membuat minyak VCO. Nah, ini nanti tinggal dikeringkan ya, dijadiin serbuk, dicampur deh dengan minyak VCO itu. Kalau diminum dia bisa mengobati infeksi saluran kemih ya. Lalu juga membunuh bakteri penyebab infeksi ya, penyebab infeksi. Nah, cara memanfaatkannya, bagaimana menggunakannya, ini ada informasi nih di internet bahwa ini bisa dijadikan jamu. Mengambil daun sebanyak 30-60 gram. 30-60 gram itu kira-kira 1 pohon deh. Sekarang cara menggunakannya bagaimana? Ini kita ambil 30 atau 60 gram, siapkan 2 gelas air dan rebus sampai tersisa 1 gelas. Artinya kalau 60 gram gitu, kira-kira 1 pohon ya, dikasih air ya, lalu kasih garam dikit deh, kemudian direbus, jadikan 1 gelas, jadi 2, jadi 1, lalu diminum. Itu cara menggunakannya. Nah, ini juga bisa menyembuhkan gangguan kulit, lalu mengecilkan pori-pori. Ini bagus nih berarti ya, membuat awet muda. Kalau pori-pori kalau semakin usia bertambah kan ini bisa membantu
membantu ya mengatasi penuaan dini jadinya ya. Mencegah jerawat nih Ancu, yang sering jerawatan ternyata ini Indonesia punya tanaman yang bisa mengatasi jerawat ya. Ini juga cara lain lagi, misalnya kalau untuk ramuan bisa dengan cara 2 bonggol anting-anting dicuci bersih, potong-potong bonggol tersebut, rebus dalam 3 gelas, jadikan 1 gelas tuh kira-kira ya 15-20 menit deh ngerebusnya ya. Bisa juga kalau mau ditambahkan bahan lain supaya enak, karena ini ya sedikit pahit ya, tapi tidak terlalu ya. Kemudian biarkan dingin, kalau sudah direbus lalu baru diminum sehari 2 kali, setengah gelas, karena tadi dari 3 jadiin 1, lalu diminum pagi sama sore setengah gelas ya. Ini Ancu beberapa informasi tentang memanfaatkan daun anting-anting. Sekali lagi bisa menyembuhkan gangguan kulit, lalu mengecilkan pori-pori karena punya efek astringent ya. Kemudian yang lain lagi bisa mengurangi kelebihan minyak pada kulit nih, minyak pada kulit, mencegah jerawat ya, dan mudah sekali membuat. Oke Ancu, semua orang bisa sehat.